Dzulo panyasa voice box tinatulutsa ndithu audio ya Pastor G Shumba mmene amadandaula kuti ayi pali anthu ena awiri amene akuwaopseza kuti asiye kulankhula zotsutsana ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Makape Chakwera ndipo munthu mmodzi amene amutchula audio imeneyo anali bambo Agape Khombe. Lero takumanizana ndi audio imene ikuoneka kuti Ashumba amacheza ndi bambo Agape Khombe ndipo ife tikufuna kuti tigawanirane zimene anthu awiri amenewa amachezetsana pa foni. Ndipo kumapeto kwake tikupemphanira Malawi kuti muyike maganizo anu kuti kucheza kumeneku mukukuona bwanji pakati pa Ashumba komanso Agape Khombe pano pa Nyasa voice box. Hello. Yes, bwana. Hey, I was driving the mango duka. I think network. Yeah, chimene mankhula Ashumba chimenecho sikuti ineyo ndofuna kutanthauza kuti ine ndiwaboma kwambiri kapena kuti ndingakwanitsa kuopsezani koma kuti chipane chilichonse chimakhala masavage yake. Chabwino. Akhoza kuona kuti DPP inkatha kupita kwina anthu zikwanje kutema anthu kupita kwina muva ati ofesi ya ujapsa kupita kwina anthu amenyedwa mukapita kwina kwa muli mufufuze Peter Mutharika ankachoka ku State House ukatema anthu ngati ayi anthu amene anali ma youth director achina Daniel Musta achina ndani ankaonekapo kuti akatema anthu ngati ayi anthu amene amatenga maudindo aja ndi anthu ozindikira tikaita ngeMCP mupeza kusekita jeno wake amene osankhidwa pano ndi munthu amene kugwira ma NGO ndi organization nthawi yayitali wakhalitsa nzigawo zonse za dziko lino he can mix well he cannot think solo kutuma anthu kuti zikamenyani kwakuti koma monga ndanena kuti pamakhala ena odzituma okha amene osasamala kuti kaya wina apatsa ndalama kana sapanga iwo chisangalalo chawo nchoti takhalitsa chete anthu ngati amene aja amene ndikuzana kuti chipandi chonse pakhala masavage akewo amene aja ndamene angakupangeni chipongwe. Chabwino. Inanso zikachitika chonchi andale amafuna kumapitsirana mayina akhoza kukhala anthu akuzipani zosokomeko ngakhala DPP amene kutuma anthu kamenyeni Ashumba cholinga Ashumba akamadandaula pa social media kapena pa wireless anthu aziti yumenya anthu bidzudzu kwa mukhoza kuona kuchokera pa nthawi imene mwayamba nkhazizi palibe amene okuopsezani palibe amene okupani amene anthu ena adziko lonse chiyembekezo nchomati aone kuti musipi udindo kuchipani chilichonse ndipo I don't attend any meeting simapita ku nsonkhano sinapsepo nzuwa nkuti ati nakapanga attend meeting yakuti koma I have a little experience yamene andala amapangira zinthu adza kupangani chipongwe achipani chotsutsa omwe nkukhala soyamba kulemba pa social media kumati chipani cholamula cha MCP chikutema anthu. Chabwino. Mukhoza kuona pamene zinakhalira pambowe paja munamva kulimera report la polisi kuti zikuoneka ngati makampu okhaokha a DPP akutani akumenyana mukaifufuza nthawi imene ija nkuti pa central region pali magawano mu DPP muli magawano chipani chimodzimodzi chomwecho adati mano okhaokha adagenda na okhaokha apolisi mpaka pano ripoti limavuta chifukwa maona kuti nzinthu za nyumba mwawo komano in your case ndinapangira anzanu antanyiwa amakhala ku Pretoria chikuja ni South Africa. Chabwino. Mukatenga uyu ujeni ngoba mu Luzi TV amakhala ku ujeni ku South Africa ku Randburg. Mukantenga JB ali ku ujeni ku US ku china South Bend mukapeza kuti anthu onse amene amapanga ntchito ngati imene mukuyipangayi ndi anthu oti sakhala mdziko muno simungapeze mmene alili azizanu onse okhala mdziko munomu akupanga nereti amene mupangire ndiye Ashumba mopemphana zokha ukamasakidwa ndi apolisi ndi mwayi chimachitika anthu enafe chimene achikhulupirira ukamasakidwa ndi apolisi ndi mwayi atanditenga apolisi apa area 3 ndimadziwa kuti kantakhala kuti natema munthu natani ngati anditenga andimanga aja ndapalamula aja alibe mphamvu yomakandimenyanso kumene kucha. Chabwino. Koma nditsoka ngati apolisi sakusaka pa chinthu choti anenera kukusaka ndi anthu ena adzikhala anong'onezana m'makoridwe mamini basi chimene chiwa chimakhala kuti iweyo uli pa chiopsezo nchifukwa kumakhala kophweka kupalamula boma apolisi mwachangu nkukumanga timati ndi mwayi kapena kuti nga 5 mazi usanayipeze kandi 12 mazi kusiyana kuti aja kuti apalamula aja okha adzikusaka adzikusogola tsopano zimene mukuyankhula zikhoza kumayika maganizo osakhala bwino mwakubanja kwa malemu amene mukuwatchulawo
Chabwino. kumafika pona akhulupirira okhala ngati panali zinthu zina zimene zinali underhand. Number 2, ana amene anthu omwe ali awo anasiya akuyembekeza ndi chidwi kuti aone kodi ripoti imene lidzakhala zotani. Tonsefe ifeyo ngati ma CSOs, we are ready to comment report likadzatuka. We want to see what really happened. Koma we cannot influence, and report lija likadzati labwera lidzayenera kuti all government stakeholders they should see it. Akaliona report lija at least amayenera kukhala sensational reporting ya zinthu. Chabwino bani. Kuti anthu amene akhulupirira kuti panachitika kena kake amvetsetse, anthu amene sakhulupirira kuti sipanachitika kanthu amvetsetse, pasakhale kuti anthu akuombana mitu chifukwa cha government reporting. Chifukwa chake olo milandu ija yakuti anthu ena anabisa maliro a bingu muthalika. Munaliva ripoti imene lija likutuluka mwakhamani ngati imene anthu ankafunira. No, onse amene anabisa maliro aja magulu apita muthalika, milandu iji inathetsera anangowasiya. Why? Ngakhale ndiyo ndinu mboni kuti anthu ali pa chisangalalo akuvina pa ukwati, nyumba motere mu maliro nkuchitika, ineyo mendudzira pa chikhadi ya chechiyo. Akuluakulu okhaokha amauzana kuti komatu nyumba muzavuta, amatsekera maliro to avoid kupesa ndi ma BP kusokoneza chiliyonse. Amatsekera maliro amangokausa DJ choimbachi mukadasisako nyumba muli matenda, saula kuti mwachitika maliro. Ndi that is our traditional and systematic approach to sensitive matters. So sikuti boma likubisa kalikonse, silidzabisa kalikonse, lidzapereka chilichonse koma mu nthawi yake munjira imene ripoti silingamenyanitse mitu wina aliyense. That is what I can share with you. Chabwino bani. Ndiye mwina ndangoyankhula ngakhale mayunitsi ndi anga cholingali china choti ndikuyankhuleni mwina mukhoza kukhalako ndi mawu ofuna kuti muyankheni. And I believe I'm talking to you without necessarily expecting kuti kayano azizano enawo adzizitenga motani agape paja mumakondo ndichumika ndizonse kabula agape amopeza ashumba, but maybe ngandikuopsezani koma I believe kuti I'm taking a brother approach in advising you. Chabwino bana. Bana kombe bayamba ndikuthokozeni kwambiri. Kuti mapeza nthawi yoti mundiyankhule mnyaso mundichenjeze. Kundinene busy koma kwambiri. Komano mwina Mukuveka kuti pasira kwezanipo. Babe amene amandituma. Ndikuyankha zifa mwina kuti mukamapanga maganyu anuwo. Babe amene amandituma ndiwo mutafufuza babe amene amandituma ndimayankha. Mukuyenda mukumathawa pa network, mupita pa chulu. Ayi ndangokhaso ndili nyumba apa ndikumwati. Ndiye ndikiyeni phone ya mwachida soti yetu 12 kuti ndiyo zavuta. Okay, ndinene kuti sikuti wina akamandituma. Ndipo olo boma lolita ndigwira ndikukanditsekera sindikhulupirira kuti anthu angabwere kuzanditsatira chifukwa sandituma munthu. Mino wamwatenge ndipo mwagwiritse. Ine ndimapanga izo on my own mind. Why I'm doing this? MCP ya Dr. Banda ndinamva unayo kuwawa izozo sindikuzikamba. Ndinaziwala. Ngapano mwene muziwala ngapano kuli Dr. Banda. Iyi. Sindinayambe ndipo ponena mopa mulungu ineyo vote yanga chakwera linayo ndinampasa vote ifa cha chilima. Fine? Pa 14 February siku la Valentine Day mufufuze mumva chilungamo. Anyamata amene anali pa parliament komanso pa manda akamuza MCP anandipanga chipongwe. Mumadziwa ndinali ndi suit ya blue hat ya DPP. Nthawi kunali ujeni kunali zovuputa chiliza chake muso. Kaya matani ine ndimadusa ndimapita kwa akaoma ndimakaona patient wa kuchechi kwathu. Koma anandimenya kopya pafupifupi kupha. Reason ndavala suit ya blue. That's all. Anandivula suit ija nkunding'ambira ndinaenda ndi boxer yokha kupita pa polisi ya Biznwati. Ndifunda chijeketi a polisi ndi ya munthu asaide chochi nkukandisiya ku chipatala. A polisi
apolisi akuti amene apa bisono wati olo mupitepo mukapeza umboni wanga uli pomwepo. tsono iwo apolisi akubhizi nawati wasakulembera ripoti bwa Anandilembera ripoti ndipo ali nalo ndipo nduni ati mukhoza kupita mukalipeza. Andipasana uje nikalata yoti ndipite ku chipatala apolisiwo nditapita ku chipatala andipanga treat ndinagonako 2 days ku chipatala treat kutuluka ndinapitanso konkuja kukandilembera maripoti. ino mukafufuza mumafufuza kuti anthu anakumenya ni ifoti amakudziwani kapena basi zomwe jatayena kuti chipani chonse makhala masaviji ake dziwa koma ndinavala suti ya blue ndikumadutsa musewu muja iwo akupanga zawo pachiliza paja kungotithamangira musewu pamalobotsi paja achumba inetu naliko nkuja ati kopanga chiliza kucha ndiye kuti munali gulu limodzi ndinu chifanye ndi inonso ndino achitsiru bwanji nali gulupu ineyo ndimasowa munthu olo mmodzi fana ndipsa kuti mukudziwapo ndani anati sindikudziwapo wina aliyense chifukwa anthu anabwera mu nyinji kundigwira trouser kundikokeranso konkuja kuchita nkukandiponda ndipo panasowa foni yanga panasowa hasobag yanga panasowa ndalama zanga panasowa ID yanga panasowa zinthu zambiri ananding'ambira china chilichonse yakuwafunsa apolisi panopo amati ripoti yonkhaniyo ilipoti anjinga zakuti amene amakhala pafupi ndi pa city center pa filling station ndamene anandipulumutsa ine akabaza mundimvese mawamekwamphapa wina aliyense akudziwa olomwe ati akudziwa ndinamuyimbira funa mata ndavulazidwa foniso ya mwini wake kodi pamene paja palibe ma CCTV aku parliament kuti akundifuna akukandipha ndidzafera chilungamo koma sindingayinyengere MCP achimwene apa muli apapa tsopano nkhani ya imfa ya chilima ndi MCP zimagwirizana pacha ndipo ndiphulitsa maviye nikawawa unless otherwise koma otherwise like mufuna chani kodi kuyankhula apapa ndine ndikutisapo viyeniso yovuta kwa basi yokhuzanso imifa apapa mwazigulitsa nokha inuyo ndi ashumba inetu sindipanga ripoti zinthu ku polisi pereka anthu ku MCP yoni ngati muziya ndrama ineyo kulakwira anthu amapita ku polisi ineyo munthu kundilakwira sindipita ku polisi bwafa ashumba ndimamvesera inunso mundimvesere ayi mwamba kuyankhula zachabicha muri mupulisa audio ya ineyo sikambanje ineyo si Boni Kalindo ine ndine Shumba that's my name that's my original Shumba is my original name kodi muli kuti apapo komanso ndithokoze mulungu wanga ifazo ndapempha kuti mulungu mundionese adani anga ndiadziwe you are one of those people amene mnapanga kuti ineyo ndilandire chipongwe ashumba ila wake wakali serious kodi bwana kuti munali pompo ineyo mpamene ndikuutenga ndikupita papapo anthu aja ayamba kuzula okha one of those people you ine tsiku lopukuta chiliza chakamuzu ineyo nali pachiliza pompo andi palibepo kuti andi panala polisi ambirimbiri palibepo kuti panamenyedwa munthu pachiliza paja andi tinkajambula zithuzo atolankhana anali pompo sizikanachitika pamene pajapo anthu osakujambulani atolankhana akuzodiaka akudana nditu pamene paja ankangoyang'anira APMF kumangoyang'ana ine mukundipanga zinthu ndi gulu lanu Shumba timanja tayo ine munationera muja tingamenye munthu bwana Agabe let me tell you one thing nimakumve ino ndi ndani kodi ndashumba ngati no ningokusa choncho kunaya kuti if you are sleeping and you are dreaming kuti Chakwera is taking this government again you are lying and you are wasting ayi zamawa sizidziwika akandete ano akozo zakasa atamwalira pa nthawi akusanyadire zamawa iwe ukuzowa kuti usamwalira liti zamwaliwenaza kuti usanyadire zamawa musabange three ashumba you don't work with Malawi police ukuyankhula ma issues odi pakoti azakakukola just because simankhulira Malawi police wanimvesese ndiwalangiza bwinobwino ine sundukana nalipo popuputa chiliza chakamuzi sinaonelere ashu pakumenyedwapo munthu panali atolankhani achina ndani akuzodiaki akutiko anali pamene paja sipanaoneka pakumenyedwa munthu atola chamkhani amakamera akanajambula ashumba akuizeni kuti anamenyedwera nati pachiliza chakamuzi I can tell you that panala polisi tata ya tunthu ya polisi ijayo ali ngati tata ya tunthu yali ngati ijayo pamene paja zina la Chakwera usamao zikalo opyezera Malawi
iya inandonena sokuti No. mukapatsidwa maganyo dzikambanizano osati chakwera this MCB this anthu ena this ashumba amatopanga video yomutchula munthu aliyese did I even take ashumba kapena kapeza anthu kuti amangise na ashumba. But you should not intimidate him. So I'm coming to him with a brotherly advice. Why would you think that I'm intimidating him? You are intimidating. How? Nanga why are you saying good as abanga jibongo? Anga abanga jibongo nda. Let him. Ana abanga jibongo nda. Abanga jibongo, you run away in this country. Nija kwerago. You can even record me as well. I'm not sure. You ngaruka niko zichwa zinendaga bekombe kusema bisala. I know you. Mesa kadukuma na koti kuchi. I know you. So no, how do you think Uri can be intimidated by somebody who is hiding or going to the You are the one who is intimidating. You are the one who is intimidating. Atumba akuza ni joncho. Mesa ne mava meo mankula. Kuda ni jibongo. Iwo sana chile bwino ndiye phone yanga aika baadhi free banje kuti anthu ena amakadeli muzimvetse. Kutuma nda MCB. Ama ndiluma kuti. Then MCB yako ndija kwerago you are going. And you going where? Going where? You are so good at DBB zakaba number 3. Tini madambo yathu ndziko muno with this if we don't run away kunyimboka bwera vuvu kuti matawira kudambo yapanga. So don't call him again. Anyway, okay, I will not call him. I will not. Then he should never call me. Zikamonekeraso. Zikamonekera ndio you been trouble ka. You been a hope. Okay. Kumonekera can mean even getting arrested because of his careless things he's doing. Let him be arrested. Then you be the last man standing. Okay. Okay. Let's test each other. You be the last man standing. All I know is kubisalese iwe. I will know you. Banaga andi uza shumba ndizanga andi uza zewe andi uza inetu sinimaenda kumwamba ndimaenda pansi mwaso ndibe so poti ningamazembe munthu ndi ashumba sundo limo ndizembe mundiuza wewe kuti ndani akutembenuza kucheza kwati feno ndine luyeza kuti bwino tashumba MCP inuyo Mr. Agape sono ine nakandi spokesperson wa MCB yona ngakutuma ndani kuti mundizudzule kapena mundichenjeze inu mayankula mkulembekeza kuti MCB yako yankani maivye nanga mafika kwakulu andiso namba ya chakwera ndinayo viye nyanga ili yose ndimamtumizira chakwera kwinbox wake mumufu mumangidwa nazo ka mumufu don't disturb peace ya president here siningazi zimukayifotika mukubakira futi ndimene mumajera ine sinimaopa ndipo ndilimo munoso mulandifuna lero you can call me ine ndiye unamva kuti ndimadera kuchipani zana anandimbira nzanuja malata kundiofisa pinda mundu adabwana ineyo ndimeyanze ntchito akutati kumane pena pake ndikutumiza transport sana atumize mwina ngati kuteka ndiopa ndikanakumana naye ineyo it's unfortunate kuti nthawi ina akayanya madama CSOs maganiza banji I'm approaching you with a brotherly advice you are taking it kuti ndikupa kana intimidate you are reporting me kuchikadeti chopanda nchiro ngati chocho what's that kuti ine amwe man of love chifukwa inu mutapeza vuto silima ndikhuza koma ndinasiza kuti ndikakupanga ni please ngati mbale wanga amalata amene atamangidwa sinanyoze sabale anga minaje koma nazo ndi nanga ndakunyozani kuti kodi ashumba ndapanga odi yakunyozani le zifukwa zona chifukwa cha ndale ndizive ndikufusani ineyo munandimva ndapanga audio yonyoza ashumba pena pake ineyo ashumba nyoze koma zimene mukuonesa ababa zimusaza inu anthu amakutumani achipaniyo amagubisani ntchito koma mopusa ine ndimangidwa ndipo mwamba kunyoza afi koma mwamba kunyoza ashumba mwamba kunyoza you want to make me angry right mwamba kunyoza mukwiye kumenya asogoleri mukwiye chifani sina kuimbia you want to make me angry right poniso ndiyanu muone bongo yanga ali mazungulia kwa chisaboko bongo yanga kwa chisaboko imazungulia be careful be careful